สวัสดีครับทุกคนมาแล้ววันนี้เราจะไปเป็นพ่อมดพัฟเฟิลพัฟจะได้เป็นฮัฟเฟิลพัฟหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมาเข้าเลยดีกว่าโอ้ตัวละคร เอาแบบไหนดีอะฮัฟเฟิลพัฟมันต้องแบบไหนอะอ้วนนิดนึงวะโอ้หล่อเชียหล่อไปปะเนี่ย โอ้หน้าแบบไม่น่าจะฮัฟเฟิลพัฟนะคนนี้ไหนดูสิต้องหัวหยิกๆวะเราเอาหัวหยิกๆดีกว่าโอ้เปลี่ยนหน้าได้ด้วยสกินคัลเลอร์อ๋อโอ้ลูกเอ้ยตากแดดเยอะใช่ไหมเนี่ยฝ้าขึ้นเต็มหน้าเลยมีแรนดอมไหมแรนดอมเฮ้ยนี่เหมือนชีวิตจริงเลยใส่แว่นนี้แหละเราเฮ้ยน้องหน้าอ้วนๆหน่อยสวัสดีครับคนดู ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมเสียงโอเคเนาะใครจะเขียนอะไรในแชทก็กด Subscribe ให้ก่อนนะอันนี้กราฟิกยังไม่ได้ตั้งเลยเนี่ยไม่รู้กราฟิกเต็มหรือเปล่าโอ้แฮร์คัลเลอร์โอ้หัวแดงๆไหมตรงไหนดีอะทำไมหน้ามันดุจังวะ แบบน่ารักไม่มีเหรอโอ้จินเจอร์มาใช่หน้ามันแบบแก๊งสเตอร์มากเลยอะชอบคนพ็อปหรือแก๊งสเตอร์เนี่ยไม่ยิ้มเลยแต่ละคนหัวโล้นไหมเป็นพระใช้เวทมนต์ใช้คาถาแต่ไม่ใช่คาถาแบบภาษาอังกฤษนะคาถาแบบไทยอะท่องนโมก่อน3 จบอะว้าเท่เว้ยโอ้แต่นี่ดูท่าทางแล้วไม่น่าอยู่ฮัฟเฟิลพัฟน่าอยู่แบบสลิตลินเลเวนคลออะไรอย่างนี้นะแต่ลานเอางี้ดีกว่าเอาเนี้ยจะเอาสีอื่นนะสีอื่นอ๋อหัวสีฟ้าเว้ยเขียวนี่เอางี้ดีกว่าเหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นสีนี้เลยกันละครั้งหนึ่งนะมาแล้วเราก็เคยเป็นวัยรุ่นนะทุกคน complexion นี่ไงโอ้โหเราอยากสร้างตัวละครน่ารักอะแอปเด็กอีกรอบได้ไหมเนี่ย
ไฟข้างปากวะปากจัดอะไรเงี้ยโอ้โหดุไปดุไม่เอาเราไม่ดุอุ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้หนุ่มไปทำอะไรมาบอกแล้วไงพ่อมดเลี้ยงแมวเป็นไงล่ะขวนหน้าซะนอนทับฝาโคล่าใช่ไหมเนี่ย คิ้วยูนิบราวไหมเอาเท่ๆหน่อยก็ได้มันดุกว่าจังทำไมมันดุกันจังเลยอ๋อเป็นอ้าวแล้วของเรานี่มันสีอะไรวะเนี่ยอันนี้เนาะEye Color สวัสดีครับคนดูใครเข้ามาใหม่ก็กดซับแล้วก็เขียนทักทายกันได้นะตาสีฟ้าดีกว่าไปจัดไปนี่อันนี้อะไรอ่ะ That was quite something. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I am indeed a student, but I could very well be... A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something. It was a few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something. That was quite something. ไอ้เราชื่ออะไรดีนะเราชื่อฮาคอนดีกว่าตามชื่อของเราฮาคอนอะไรอ่ะฮาคอนพอตเตอร์ไม่ได้ฮาคอนโพเชอร์อะไรดีฮาคอนเราเป็นฮาคอนเมนิกได้ไหมเนี่ยเอาเป็นช่างแล้วกันฮาคอนเมนิกไปเราเป็นวิเศษนะเราไม่ใช่วิชสตาร์ทยูเจอร์นี่อ่ะมาแล้วมีนกฮูกด้วย It appears we are almost ready to depart. กำลังจะพร้อม It's a ที่จะไป pity แล้ว we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. ประธานมือสองครับผม Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. อุ้ยใครแล้วนะ Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. แปลไม่ทัน It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the castle. เดี๋ยว Would be good to see the old pile of rocks. น่าสงสัยนะคนนี้ใครเพิ่งเข้ามาก็กดซับให้ด้วยนะครับโอ้โหบินได้ด้วยเว้ยไม่มีม้าก็บินได้วอร์เนอร์บราเธอร์ภูมิใจเสนอแอเวอร์แลนซ์อะไรก็ไม่รู้ฟิเตอร์ลิงเยอะ
caught you before you left for Scotland. สวัสดีครับ Just คนที่ barely. เข้ามาใหม่ ถ้าเขียนในแชท And ก็ who กด is subscribe ให้ your ด้วยนะ traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. ปี Or have I? Of course, as Well, the look at other fifth Bihar, years lor. will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you เริ่ม couldn't โรง have เรียน asked แบบ for ปี a better 5 mentor. โอ้โห Professor Sài mà. Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted Professor Fig ครับ wizard. เป็น Mr. ครู Osric ที่ is เก่ง prone แล้ว to ก็เป็น flattery. I dare say it's one of the พ่อมดที่ reasons เก่ง he's มาก risen so far at the ministry. Have you seen this? กอบบิน I have. ลิเบเลียน Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, Raya. I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before คือ I could เมีย respond, โปรเฟสเซอร์ received เตือน this. เรื่องไอ้กอบลิน it เรื่อง was เรื่อง the กอบลิน last thing she ก่อน sent ที่ me, เขาจะตาย Eleazar. It came to me via her owl, but บอก with ส่ no งเอาเนี่ยส่ง correspondence. นกคู่ให้คนนี้ I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. เขาบอก It ว่าเปิดไม่ looks ได้ like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. บอกมี น้องดูอะไร เรืองแสง แต่ฉันไม่เห็นมีอะไรเรืองแสงเลยอ้าวเห็นอยู่คนเดียว เฮ้ย Merlin's beard. เปิดให้เราเฉย How did you? Wait! คนอื่นเปิดไม่ได้ We did. โอ้หายไปแล้วครึ่งคันเฮ้ยเดี๋ยวตายไหมน่ะรอดอ้าวยังไงม้าเรา โอ้ย ขี่การบินไทยมั้งแต่แรกก็น่าจะดีอยู่แล้ว The key! Give me your hand! เอาแล้วกุญแจอะโอ้ทันเว้ยเนี่ยนะไม่ยอมนั่งเครื่องบินเซฟๆเอาม้าไปบิน Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take Yep. this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. วิกเกิลเวิร์นโพชั่นนะอ่ะกด G เพื่อฮิวฮัลโหลเอากดแล้ว โอ้ยอร่อย What happened? Poor George. I เกิ can't ดอะไร believe it. ขึ้น โอ้ไม่นะเจ้าจอ What ร์ the จ hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor? Sir, บอกว่ามังกรปกติไม่นี่นะ I'm not ไม่ sure. ไม่ attack But that key you discovered was clearly a port key. portkey. เขาเรียกอะไรนะ An item enchanted to bring whoever touches it to a Cái specific cháu mà. place. เขาบอกว่าไอ้กุญ I'm แจ feeling นั่นคือ better, พอร์ต sir, คีย์ if you พอร์ตคีย์ like มัน to ถึ look งว่า around a bit. เป็นประตูวะ I would. But stay close. We've no idea who created this port key พอร์ตคี or ย์ why. พอร์ตคีย์ก็ต้องเปิดพอร์ตกระตุกไหมทุกคนไม่กระตุกเนาะจะได้ไม่ต้องปรับกราฟิก
เราอยู่ไหนกันเนี่ย How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish ก็อยู่ Highlands. สกอตแลนด์เฉย Those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either อ๋อ of us คือ expected. เรา But หนี Miriam มังกร sent มา that โดย portkey การ to ใช้ George พอร์ต for คี a ย์ reason. And I แล้วพอร์ตคีย์ believe ก็พาเรามา that อยู่ she สกอตแลนด์ and now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. ก็คือเมียของโปรเฟสเซอร์แล้วก็จอร์ดอ่ะ Mind your step. พยายามรักษาไอ้พอร์ตคีย์เนี่ยไอ้กุญแจเนี่ย Where ที่ did พาเรา you มาตรงเนี้ย suppose your wife got the แล้วก็ตายไป portkey ทั้ that งคู่ brought เลย us here? A good question. Miriam spent years ตอน searching นี้ for โปรเฟสเซอร์ evidence ก็ of อยาก a รู้แล้วว่าพอร์ต long-forgotten คีย์นี่ form of พามาหา ancient อะไร magic. เราก็ตามโปรเฟสเซอร์ไปเรื่อย Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, กระโดดไปได้ but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But, sir, เร็วๆโปรเฟสเซ why อ was ร์ your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. ก็คือเมเรียมเมียของโปรเฟสเซอร์เนี่ยเขา Is that ice? It's not cold enough here. เขา It appears to be a sort of เรียนรู้เรื่อง enchantment. Someone wanted to magic block โบราณ this path. ที่หายไปแล้ว Let's จาก see โลก some of นี้ that one work you were practicing. Focus on the center. แล้วไงอ่ะมันน้ำแข็ง Excellent. ต้องสู้แล้วมั้งโอ้ยไหล That was a bit rougher than I'd expected. Your one work's ตี improved ตี with เป็นไง every เป็นไง cast. ตี Thank you, sir. อ้าวไม่ขึ้นเหรอปุ้ง Ah, up there. โปรเฟสเซอร์เราเป็นวิเศษหรือเราเป็นอาซาซินครีดเนี่ย We're close now. It's just ahead. หนาวลมแรง Steady yourself. Reparo. เรดแพลอันนี้คือเอาไว้ซ่อมใช่ไหมถ้าอย่างนี้เราทำโทรศัพท์หล่นจอแตก Almost there. เราใช้คาถานี้ได้ไหมเนี่ยอันแหน่ยิงโอ้สวัสดีครับคนดูที่เข้ามาใหม่ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. เขาหาของที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่อันนี้ป่ะรูปปั้นนี้ป่ะ Professor, this statue... This may have been his home. บ้านเขาเหรอบ้านไม่อยู่ไหนทำไมใจกันมันเยอะจังวะเฮ้ย
แปลก That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? บล็อกอะไรเนี่ย What's this? Professor Fig! เฮ้ยบ้านหรือเปล่า Professor เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? เป็นหินแม What จิก room? I don't see anything. Professor มองไม่เห็น There's that ห้อง glow again. Like the glow on the portkey แต่เราเห็น container. กลับได้ไหม What in Merlin's name? หายไปแล้ว Godric's heart. Where are we? I don't believe Ow. it. วาร์ปมาตรงนี้เฉยเสียงใครหลับตอนนี้ไงกอบบิน Hello? อ๋อ เรารู้แล้วอยู่ที่ไหน Continental โรงแรมของจอห์นวิกอะใช่ไหมไม่ใช่หรอ It can't be. ไม่น่าเชื่อ Just a moment. รอแป๊บหนึ่ง Ooh. Wait a minute. มันเป็นแบงเกอร์เหรอเป็นพนักงานธนาคาร Welcome to Gringotts Wizarding Bank. ยินดีต้อนรับสู่กริงกอร์ดวิสติ้ง Vault แบง number 12, I presume. Precisely. number 12 The key? ทำนั้นเลย Your wife's portkey. Oh, yes, of แจ course. ล่ะอ๋อนี่คุณแจนี่ This way, then. เขาตกลงเรามาถึงที่ไหม Stay close. เฮ้ยเหมือนในหนังเลยอ่ะ After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. เอามือไว้ในคาร์ทนะครับ ถ้าไม่อยากเสียมือไป How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. อ๋อ นี่คือทางเข้าส่วนตัว You'll want to take เข้า a หาแบง breath. ค์เขาบอกว่ามันปกติไหมเขาบอกไม่ปกติเฉพาะคนที่รวยแล้วก็มีอำนาจเท่านั้นที่จะทำได้ It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in, 4,000 with ปี quite ที่ a แล้วอะ distance to go. เฮ้ย400 ปีที่แล้วโบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาแหมไม่ทันจริงนะโทษด้วย Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. โบสถ์ที่ 12 แสดงว่าสร้างตั้งแต่ก่อตั้งแบงค์ใครล่ะนะ Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches Bob over the Ken. oldest section of the bank.
มันมีแสงเหมือน Rare anyone เหมือนมัง goes ก there รอ่ะ anymore. แสดงว่าอยู่คนละพวกกันนะเนี่ย Here we are. สวัสดีครับคนดูได้ยินไหมเอ่ย When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. โอ้โห400 ปีแล้วไม่เคยมีใครมาเลยโวลต์12 โวลต์ที่ 12 ตู้เซฟที่ 12 Vault 12. Thank you for your help. ข้างในจะมีอะไรนอกอะไรอ่ะโถ่เงิน 25 เหรียญ What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! อ้าวเขาบอกว่ามี instruction บอกว่าให้เปิดเสร็จปุ๊บก็ให้ปิดเลย That was certainly unexpected. เวรละ Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. เนี่ย Revelio. ดิเวเลีย There! I saw something. Move a bit closer and try again. อ้าว อีกแล้วเลยมีของให้รูดก่อนไหมเราเล่นเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้เล่นสกายริม A door. นี่ Well, ประตู that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. เขาบอกว่า If มี what แส you ง can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. เปิดได้แล้ว จับไปเปิด อ้าว มืด Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do, บททดสอบปะเนี่ย but to what end I can't say. เราจะ Stay ตายไหมเนี่ย close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. อยากว่าเป็นพวกมดธรรมดาไม่อยากเจอความมืดเลยอือ Revelio. อยู่แค่เหลือเจออะไรไหมเนี่ย มีของให้เก็บไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ I see something up ahead. What is it? อะไรอ่ะ That glow again, but on the floor. เดี๋ยวมันต้องมีของให้เก็บสิ มีไหมไม่กล้าเดินไปดังมืดๆว่ะ อุ้ย Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm นี่ fine. อะไรอ่ะ You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor.
ทำไมโปรเฟสเซอร์มองไม่เห็นรูปปั้นเนี่ย Revelio. I presume this Yeah. is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. อ้าว When you moved, the reflection turned in the direction of the Wait. light. diffraction เปลี่ยน Perhaps ทิศ you เวลา should เราเดิน cast Lumos. เอาแยะลูมัสลูมัส1 acquire ว่านไลนิ่งชามอ๋อสเปลสล็อต1 Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. เงาตามแสงมาละมันจะเอาดาบฟันหัวเราปะเนี่ยอุ๊ยเอาแล้ว นั่นไง ว่าแล้ว ไม่น่ารอด Potato. โปเทโก Accio. Descendo. Levioso. Deposo. มานี่นะนี่นะนี่นะ Lumos. Levioso. อุ้ย Deposo. อ๋อ มันจะมีเซโกมา Descendo. Defindo. ขายแล้วกี่วะ Levioso. Potato. เซโก Confundo. Deposo. ปิ้วมีสเปลเดียวเนี่ยอะ Expulso. Expulso. เซอร์ระวังเซอร์ระวัง Ringo. เยอะมาก เยอะมาก Container. Confringo. นี่โปเตโก้ยังไงล่ะ อะไรเนี่ย review your objective โปเตโก้อ๋อโปเตโก้3 ครั้ง โอเค Levioso. โปเตโก้ Expulso. โปเตโก้ตียังไงล่ะ Confringo. หมดยังหมดยัง Revelio. Stay close. ไม่เนี่ยเฮ้ยของใจเย็นใจเย็นใจเย็นโปรเฟสเซอร์ เอา Professor. Professor Fig. Professor, where are you? โปรเฟสเซอร์ This isn't good. ชิบหายแล้ว Where am I supposed to go? โปรเฟสเซอร์ What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. ถามวิสไปแล้วกัน แต่ก่อนอื่น หาของก่อน Revelio. Lumos. ลูมอส Revelio. Hey. Lumos. โอ้เปลี่ยนไม่ได้เลยเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย Revelio. Lumos. ไม่มีอะไรเลยเอ๊ะนี่ไงมีเชส เดี๋ยวเก็บของก่อน Ah, that's where they're leading. They're glowing. อันน่า Suppose I I'm need on a my roll own out, this roll out. time. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. นะ1-3ก็ได้วะ Potato! Stupefy! Stupefy ไม่เทโก้ Stupefy เฮ้ยโอ้ชิวอันนี้อะไรอะเทโก้ อ๋อ กดค้างเพื่อสตันยังไงวะ อ๋อ โอเคจัดละมาดิ
ดิ Stupefy. ซุปเปอร์ฝ่ายเคาน์เตอร์ Stupefy. Stupefy. ซุปเปอร์ฝ่าย Potato. คิวไหวคิวนี่ซุปเปอร์ฝ่ายว่าแล้วเกือบแล้วไหมล่ะ Revelio. Lumos. มีของไหมมันต้องมีของสิ Revelio. Lumos. มันต้องมีของสิมันจะไม่มีมันจะไม่มีของเลยเหรอ Revelio. Lumos. อ๋อข้างหลังยังไม่มีวะอะไรอ่ะแล้วอันเนี้ย Revelio. Lumos. ประตูกระจกเหมือนในนี้เปล่าที่แฮร์รี่พอตเตอร์เจอพ่อเขาอ่ะได้เจอแม่เขาอ่ะอยู่ไหนวะมียาไหม อะไรอ่ะแจเหรอไม่ใช่โพชั่นโพชั่นเหรอเปเปอร์ There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for อ๋อ viewing เป็นเพนซี memories. ไปดูเมมโมรี่ I wonder. แสดงว่านี่เป็นเมมโมรี่จำได้ไหมตอนที่ดับเบิลดอร์ให้แฮร์รี่พอตเตอร์ดูเมมโมรี่อ่ะ Follow my lead. นี่เลยเหรอเฮ้ยดับเบิลดอร์ปะเนี่ยไม่น่าใช่นะหอมไปหน่อยตั้งฐานไป2 คน All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. คือมีความรู้บางอย่างที่เขาซ่อนไว้ แล้วคนที่เห็นในเรืองแสงอย่างเราอ่ะ That's จะ what ม you're องเห็น seeing. ได้ The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. แล้วเราคือเราเห็น The magic that Miriam แมจิกโบ had ราณ always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were...
looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. แรนร็อกอ๋อแรนร็อก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. ก็ปลิน Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. อุ้ยตายไหมน่ะ I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. สู้เขาโปรเฟสเซอร์ว่าไปไหนเนี่ยดักแน่เลยโอ้สู้คนเดียวเธอตัวใหญ่ขนาดนี้เดินแล้วหนีถึงเวลาหนีแล้วโปรเฟสเซอร์หนีดิเอ้าโอ้โหเกือบแล้ว Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. ดูดพลังได้เปล่าดูดพลังแมจิก Where are we? ก็บินตัวนั้น It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. ที่ไหนฮอกวอตส์เหรอ Come. We have a sorting ceremony นั่น to ไง get to. มาที่ฮอกวอตส์จริงๆด้วย คนที่สร้างไอ้ตู้เซฟนั้นน่ะ แล้วก็ไอ้เพนซีฟอ่ะ อยากให้คนที่มี ability ที่เห็นแมจิกโบราณมาที่ฮอกวอตส์ตื่นเต้นว่ะแล้วเราจะได้นกฮูกไหมนี่หรือว่าเรามีนกฮูกแล้วนกฮูกเราหายไปอ่ะพอร์ตคีย์เกมHogwarts Legacyนกคูกเราหายอ่ะแล้วนกคูกเราหายไปไหนวะเนี่ยเพราะนกคูกเราโดนมังกรบุกโจมตีไปเป็นไงบ้างวะนกคูกเรา Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm Keep no sorting expert, and but that seems more appropriate. Now, เปลี่ยนชุดด้วย I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you.
Ready for the sorting ceremony? จะไปสอดติ้งเซเลโมนีแล้วเดี๋ยวนะ เราเข้ามาปี 5แล้วเพิ่งมาสอดเนี่ยนะ คิดในใจโอ้โปรเฟสเซอร์ Phineas, Nigellus, Black. อันนี้มัน Prepare เหตุการณ์ yourself ก่อ to น meet ก่อน the ฮาร์รี่พอตเตอ headmaster. ร์หรือว่าหลัง น่าจะหลังใช่ป่ะ Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony เอานี่เป็น is เฮดมาสเตอร์ over. แล้วเหรอ There were แสดงว่าดับเบิลดอไปแล้วเหรอ complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. ผมไม่ฟังเลย If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. อาหารน่ากินมาก ปี 5 ครับผม Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Professor Have a Weasley seat. เหรอ หมวกจ๋าฉันอยู่บ้านอะไรเนี่ย Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? แก่กว่าคนอื่นใช่ไหม You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. แอะเขารู้อีกว่าเราต้องการอยู่บ้านอะไร I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I wonder... I detect something in เรา you. จะได้ไปอยู่บ้านไหน A certain sense of... what is it? ก็เห็นเซนเราเซนอะไรอะเซนเซนเรามันต้องไอ้นี่อยู่แล้วความที่สงสัย A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Quick to learn นะ Perhaps you belong in Ravenclaw. เราอยู่เลเวนคราวเหรอ เฮ้ย เราได้เลเวนคราวอ้าว ชิมหาย เฮ้ยเลเวนคราวเหรอ เอาเลเวนคราวก็เลเวนคราวไหนๆหมวกเขาก็บอกงี้ละ โอ้ตอนแรกนึกว่าเราจะอยู่ฮัฟเฟิลพัฟกลายเป็นเรเวนคราวเฉย You belong in Ravenclaw. เราจะอยู่ในเรเวนคราว มันเชียร์กันขนาดนี้เลย Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Quidditch cancel เฉย Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ไล่เฉย โอ้ยังกินไม่เสร็จเลย ไม่ได้กินเลย Quite an entrance. It's lovely to meet you.
I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to ต meet ก you ลง as เรา well, ไม่ได้เป็น Professor. Hufflepuff As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right ได้ this เป็น way. แล้วเป็นคลอเฉยเลยแต่ไหนๆเราก็ไหน It's ๆเขาก็ quite เลือกให้เราละ uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the เริ่มที่ปี entrance 5 to เล the ยนะแก่มาก Ravenclaw เลยนะ common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. โอ้โหต้องแก้ไอ้นี่อีกต้องแก้พัซเซิลอีก Who lived longer? The ghost or the poltergeist? ไป Ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. อ้าวตอบเองเฉย Well done. Now, go ผี on กับ in โปรโต and ไกด์ get ใคร some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. ใคร I มี shall ชี be วิต back ยาว in กว่า the กัน morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. แก้ปริศนาได้เฉยผีกับโปรโตไกด์ใครมีชีวิตยาวกว่ากันก็ทั้งสองก็ไม่มีชีวิตเนี่ย Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Lumos. ลูมอส Revelio. เลเวลเลียวไม่มีอะไรเลยแล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดเนี่ยวิโอ้ฟิติชช่วยเราออกทางไหนวะเนี่ยทางนี้ป่ะอุ้ยห้ามเข้าเหรอ Be interesting. Must be different. Starting Hogwarts in สวัสดีครับ sure this is the right spot. หิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้กินเลยเล่นอะไรโยคะเหรอทำอะไรอ่ะ I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. อยากให้ Great golden gobstones. I want him to thrive here. Golden ต้นไม้ gobstones. My own little expression. I bought this คือ Dittany อยากให้ต้นไม้ seedling โต from home, and ไว I so want him to feel cozy. ๆ Dittany is หาที่ให้ต้นไม้อยู่ amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. แมนต้าสวัสดีครับผม Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. He did teach me a few things before term, but that's all I can tell you. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. An affinity forนั่น herbology ดิ is more typical of a ไม่ใช่ Hufflepuff than a Hufflepuff เหรอที่ Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my ต้นไม้ family. We've a full plot of these little fellows back home. อ๋อ I คือคนนี้เขา suppose you could say herbology is in my roots. เขาชอบ herbology ไอ้คนนี้ Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. อ๋อเขาอ And ยาก I ให้ don't think Professor นักเรียน Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as อ๋ your brews are อ all เขาอยากให้นัก perfect. เรียนหา ingredient เองเติบโต ingredient เองเดี๋ยวมานะทุกคนแป๊บหนึ่งขอเข้าห้องน้ำเบรกเข้าห้องน้ำนิดหนึ่งเดี๋ยวมา
มาแล้วโอ้คือแปลกมากเลยนะตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้ฮัฟเฟิลพัฟเพราะเราเป็นคนแบบขี้สงสัยเราก็นึกว่าฮัฟเฟิลพัฟแบบขี้สงสัยอะไรเงี้ยดันได้มาอยู่เลยว่ากรอเฉยเลย It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. กินอีกอันแล้วกันหิวเมื่อวานไม่ได้กินอะไรเลยผู้ใหญ่ไล่ไปนอนเฉย Wish I brought that out. That's Hey, just Nia. brilliant, Amit. Brilliant. You think you Amit. could... Ah, why, hello. Would you like to take a look? ดูอะไรเอ่ย Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. โถ่ I'm ดู Amit. ดาว Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. รู้ได้ไงว่าเรา I ไป take it you like astronomy. Oh, yes. So much จะได้ to ยิ be นนะดิ learned ว่า from เรา the โดน stars. โดนดรา Also, ก้อนแอทแทก there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. คนนี้ชอบ astronomy I'm afraid I'm not much for memorizing ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ constellations. Enough to worry about on the astronomy ground. เรียนมาด้วยนะในชีวิต You จริ should ง know แต่ that all fifth years must take astronomy. However, I think you will feel differently after one night up on the tower. A quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, ไปเรียน better get to my first โลก one เหนื of อ the นู่น year. น่ะดูดาว Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. ถามว่าชอบไหมไม่ชอบเลยสองคนละเล่น Just have to wait for the right moment. ใครอะเอเวอเรสต์ One moment. Watch this. ทำอะไรอะเฮ้ย What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out แกล้งเขาทำไม That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. นั่นผีใช่ไหมน่ะ I'm Everett, by the way. You อ๋อ seem มันอยากให้แบบ downright ทุก calm คน next หัว to เราะ some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. นั่น I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. โปรเฟสเซอร์บางคนก็ไม่ชอบมันนะเนี่ยถ้าอย่างนั้น Hey there. ชอบแข่ง New Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. หรอวีสลีย์เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเห็นผีอยู่ Can't imagine stuff. เราเห็นผีใช่ไหมกดไม่ได้กด F นี่แหละเมื่อกี้เราเห็นผีอยู่นะเราหายไปไหนแล้วล่ะ Revelio. เวลเลียวหายไปแล้วว่ะข้างล่างมีอะไรอ่ะเดี๋ยวปลดน้ำ professor เดี๋ยวเรายังไม่ไปเราต้องไปหาของก่อนโอ้ขึ้นข้างบนไหมเฮ้ยไม่อยากหรอนี่น่าจะเป็นห้องนอนเฮ้ยเลยประตูล็อกแน่ได้กลับมาอีกแล้วรอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปเรียนสเปลมาก่อนคาถาปลดล็อก Revelio. มีไหมมีอะไรไหมไม่มีเลยเหรอเฮ้ยนั่นไงอ๋อคาถาปลดล็อกไปข้างล่างโอ้
อยู่นะไม่เป็นไรล็อกไม่ได้สเกมไหมเพื่อนอ้าวหายไปจ่อยไม่มันเป็นโนเราเล่นเองมันต้องมีของให้เราเก็บฟรีใช่ไหมโอ้โหล็อกไปเรียนคาถาปลดล็อกแล้วเนี่ยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเราได้มาอยู่เลเวลครอนะฮะตอนแรกจะไปฮอฟเฟนพัฟแต่เราตอบคำถามแล้วก็บอกว่าไปอยู่เลเวลครอเถอะแล้วก็ไปตามที่เขาเรคคอมเมนต์แล้วกันเนี่ยไม่เข้าเรเวเลีย เลเวลเลียวไหนของนะอะไรอ่ะอะไรอ่ะมันคืออะไรมันคือต้องจุดไฟอุ้ยไม่เคยเห็นใช่ปะเดี๋ยวเรามาผิดที่ปะเนี่ยอันนี้มันห้องนอนเราเนี่ยแล้วข้างล่างอ่ะห้องน้ำ เรเวเลีย เลเวลเลียวไม่มีอะไรเลยอุ้ยเป็นน้ำได้โอเคเป็นน้ำที่เป็นคือเดฟไม่แอนิเมชันน้ำสักนิดนึงเลยเหรอโอ้อีกฟากหนึ่งอ่ะโอ้โหห้องนอนตรงนี้อยู่ใกล้ห้องน้ำนิดเดียวเองล็อกอันนี้ห้องนอนเราอันนี้ห้องนอนเอ๊ะข้างล่างห้องนอนเราวะไม่ใช่ดิไปดูของก่อน เรเวเลีย มีไหนอะเข้ายังไงอะโอ้ไปไม่ได้ต้องไปยังไงวะ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. คือสอบเสร็จก็จะรู้ว่าเราจะไปทำงานอะไรได้โอ้อะไรเนี่ย What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. เหมือนโคเด็กที่แบบว่าคอยบอกว่าเราทำอะไรได้แล้ว Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. อะไรวะเนี่ย The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore.
ไหนอะให้ทำอะไรอะ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. เนี่ย Why don't you cast Revelio on this class and see what details the field guide can provide? อ๋อ เป็น information เป็น challenge เหรอ นั่นไง คล้ายๆ challenge จริงๆด้วย อ๋อ ให้ของตกแต่ง Revelio. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. มีรูปปั้นอย่างนี้ได้ก็ดีนะ ประตูเหรอ อ๋อ นี่ไง อะไรอ่ะ13 Revelio. ยังไงอ่ะ Lumos. ไม่เป็น ท่านี้คือ1 เดี๋ยวนะ ยังไงวะ ไม่เข้าใจวะ มันต้องยิงนี่แหละใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ 13อะไรวะ13แมงมุมคือ1แมงมุม1ไอ้นี่ก็คือ3หรอ1 2อะไรคือ3ถ้า13คือมันมุมหรอไม่ใช่งง Revelio. อ๋อ นี่ไง ยูนิคอร์นมีไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ ก็คือ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โปรเฟสเซอร์ โอเค ไป โปรเฟสเซอร์ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา โอเค เข้าใจละ คือต้องอันนั้นต้องเป็นแมงมุมกับอันนี้ต้องเป็นหัวไอ้นั่นใช่ไหมหัวมังกร Good timing.
perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Flue flame. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Central Hall. Common room tower Professor จะ unlock central floor ตอนนี้วาร์ปไป central hall วิธีวาร์ป And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's not. โอ้โหสเปลหลายอย่างเลยยังไม่ได้เรียนรู้เลย The hive, our King's Cross station, so to speak. Obviously. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Hogsmeade คือน้ำใช่ไหม Professor. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more
flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. มี enchantment อะไรด้วย ก็คือ main quest บาง quest ก็มีต้องมีสเปลก่อนกับเลเวลก่อนถึงจะใช้ได้ อ๋อ นี่คือ track quest Lavioso 3 class Archeo คือดึงใช่ไหม The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Revelio. อะไรอ่ะ พัซเซิลอีกแล้ว โอ้ไอตัวยิงไม่โดนไอตัวมาคือ21 Revelio. อยู่ไหนไว้กัน Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. รายการนึงอยู่ไหนบนมีม้า3อันนี้เหรอโดดลงได้ไหมไม่ได้เฮ้ยได้มีเครื่องคืออะไรไม่เข้าใจ21 11 17อ๋อRevelio. ไม่เข้าใจพัซโซนี้เลยคืออะไรวะ17แล้วไอ้ตัวนี้17หรออ๋อคืออันนี้บวกกับอันนี้เท่ากับอันนี้เหรออย่างนี้หรือเปล่าถ้า11แล้วเหลือ10อันนี้5แล้วถ้าเปลี่ยนไปเรื่อย
5 1 2 3 4 5 1 2 3บวกอีก3ต้องเป็น7 1 2 3 4 5 6 7รีเสิร์ชเหรอมีไหมอ่ะนี่ไงสมมติว่าอันนี้ถูกใช่ไหม1 2 3 4 5 6เหลือ11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กับ1 2 3 4 5 6ข้างบนต้องเป็น1ต้องเป็นรูปนกฮูกถูกไหมเนี่ยแต่ไม่มีรูปนกฮูกไม่มีรูปนกฮูกแสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่หารเหรอหรือว่าคนละด้านวะ1 2 3 4 5 6 7 8 บวก11 19 9ขาดอีก3 1 2 3อันนี้เหรองง20 21มันต้องเป็น1ดีกว่าแล้วท่านี้คือ17 1 2 3 4 5 1เป็น6แล้ว11ล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่หรอไม่น่าใช่คู่มีไม่งั้นก็ต้องเป็น11อย่างนี้หรอไม่ใช่ Revelio ยังไงวะงงงงเดี๋ยวค่อยกลับมาเราไปตรงนี้ด้วยได้ของด้วยได้อะไรเอ่ยถุงมือYou can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. นี่อะไรอ่ะ Revelioโอ้โหสวัสดีครับคนดูถ้าแชทก็กด subscribe ให้หน่อยนะมีใครรู้ไหมว่าไอ้นั้นเล่นยังไงอะไอ้ puzzle ตัวเนี้ย
What are you up to now? Good thing Professor Weasley takes it seriously, since Black clearly has no interest in his. Revelio. ตัวอะไรวะเนี่ยอังโกลีสเกเลตันไอริชฟินิกอ๋อฟินิกไอริชวิอะไรอะ Revelio. คืออะไรอะ Even Ferdinand Octavius. กินอะไรเอ้ยเปิดกล่องได้ Off on another adventure, are we? Revelio. ล็อกอีกแล้วทำไมตรงนี้มันมีกลิ่นอะไรแปลกๆอะไรอ่ะไปเข้าเรียนดีกว่าเข้าเรียนดีกว่าไปเรียนได้สเปลใหม่ Revelio. How nice to see you, my young friend. เลเวลเลียวอุ้ยอะไรอ่ะทำไม Revelio. ไม่เปิดหรอแล้วทางเข้าห้องเรียนอยู่ไหนเนี่ยนี่มีอะไรตรงนี้ด้วย Professor Fig อะไรอ่ะนะอันนี้คือห้อง Professor ใช่ไหมเนี่ยนั่นไงว่าเราเชียว Professor แต่งตัวยังไงเนี่ยแต่งตัวได้ด้วยเหรอสตอรี่นี่ไงเกียร์กระตุกปีไฟออฟเฟนโอเคไม่เอาหมวกคือเบลออฟพอยต์คือมีแรงค์ด้วยเหรออินเวนทอรี่Revelio. เราก็ไปเรียนไปทางไหนวะเนี่ย You can't imagine how inconvenient travel was before. โอ้ล็อกนี่ขึ้นทางนี้ Professor Ronan tends Revelio. We sometimes have to remind him to finish the lesson. เริ่มคลาสเวสเราเข้าห้องเรียนละ Here. ไม่รู้จักใครเลย Behind you. There is an open seat here. Thank you. มาจากกิฟฟินดอ Hello, ร์ I am Nettie. So you are the new student.
Have you met Professor Ronan yet? Professor Ronan มาละ Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that you will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Akio ใช่ป่ะ Axio Akio. Akio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ข้างนอกกันโอ้ไอ้นั่นแน่เลยดึงลูกบอลใช่ไหมดึงลูกบอลใช่ไหมที่เขาเห็นเขาเล่นกัน I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? ว่าอยู่ว่าสนามมันอยู่ไหนนี่ไงสร้างสนาม So why don't we have our newest student start us off? ได้ลุงให้ทำอะไรเนี่ยให้ดึงใช่ไหม Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you... Splendid! Don't lose your composure. That's it! Happens to the best of us. อ๋อเข้าใจละ Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. มา Onai มาแข่งกัน You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Let us see this. อ๋อโอ้โหใจเย็นOnai โอ้Onaiทำอะไรให้ดู Akio. นี่เป็นไง Excellent control. Here we go. ออกหลุดไป
we go. ออนไลน์เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะเธอดูดีๆนะนี่เนี่ยอ้าวไม่ถึ Quite งว่ะ impressive. Be sharp. ออนไลน์ That is how it's ทำ done. อะไรให้ดู Accio. นี่เป็นไงออนไลน์ฮะ Perfect score. เป็นไง Remarkable. โอ้คอเอียงเลยเหรอโตวาย Let us make this a bit more interesting, shall we? อะไรอ่ะโอ้โหมีกล่องด้วย I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. เอาเลย This นะพี่ round settles it all. Watch this. อันแน่ไม่ลวงเว้ย Here we go. เฮ้ยอย่ามาชนดิ There we go. ได้มาเฮ้ยโอ้โหเอ้ยอย่าหล่นนะเว้ย Well done. Let us see this. เฮ้ยทำของเราล่วงวะเนี่ยโอเค Accio. แงวโอ้เป็นไงล่ะ You're a natural. เป็นไงล่ะโอนายฮะ in your face นั่นแหละ Very good, both of you. Well done. สวัสดีครับคนดู โอนายเพิ่งแพ้เราไปนะ ตอนแรกเราไปเป็นฮอฟเฟิลพ็อปอะแต่ตอนนี้เราได้เป็นเลเวนครอแทน Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must game, admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. ใช้สัปดาห์หนึ่งเว้ยอะจะใช้เวทมนต์เป็นเหรอ That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. คนอื่นเขามาเรียน5 My ปีแล้ว mother เรา received an เพิ่ง offer มา to ตอนปี teach 5 divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were ผมมาจาก halfway ยูกันดา around the เว้ย world at a new school in a new country. แม่มดยูกันดาเว้ย Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can Professor. use A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai.
Thank ทำ you, ดีมากที่ Professor. เอาชนะ I enjoyed the โอไนได้ match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. เขาให้เรา Expect to hear from me soon regarding a special assignment that เขา I มี am special preparing for assignment ให้เรา you. เพราะว่าเรามาสายมาปี 5เราต้องเรียนหนักกว่าคนอื่นแล้วเขาให้ทำอะไรวะเนี่ย challenge นี่เหรอเขาให้ทำอะไรอ่ะ challenge นี่ไง challenge เอาไม่บอกวิได้นี่ใหม่ด้วยถุงมืออ๋อนี่คือ challenge ที่ยังไม่ได้ทำอ๋อให้ไป collect page โอเคได้ไป Revelio. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. ล็อกอีกแล้วล็อกทุกที่เลย เข้าไม่ได้ทุกที่เลยนะว่าไงอ้นนาย How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. ว่าเราเก่งอะเด้ I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Revelio. เฮ้ยมีผู้หญิงมาคุยด้วยเว้ย My aunt has handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, ไม่จุด the ไม่ได้ Minister for Magic was Albert นี่ Boot. อันนี้อีกแล้ว Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flat. Oh, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. 2หรือเปล่า2 4 6 6บวก6 1 2 3 4 5 6อันนี้ต้องเปลี่ยน2 1 2คอนเหรอไม่มียูนิคอร์นหรือว่านับจากอีกด้านวะ
ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจพัซโซลมันเลย ก็เลยลองไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่ะเฮ้ยแต่เราลองหมดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยคือยังไงวะคือยังไง05 แล้วนี่คือ3 เท่าไหร่ตัวนี้เหรอได้นี่งงยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ Protego Revelio เอาวะเปิดแล้ว1 It's good Black's children are too young. เฮ้ยจะอยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ไหน Accio ไม่โดนนี่เหมียวคุยได้ไหมเหมียวอุ้ยแมวทำไมเสียงมันแปลกๆวะแล้วตัวเนี้ยโอ้รูปเฮ้ยทำไมแมวเสียงมันแปลกจังอะ Revelio เจอละมีแว่นใหม่ดิเฟน3โอ้ดิเฟน4เฮ้ยตัวนี้ดีกว่าโอ้โคตรเท่เลย Revelio ขึ้นไปไหนเนี่ยล็อกอยู่แน่เลยไปดูนะพอขึ้นไปถึงวันนี้โซล่าเฉยRevelio What are you up to now? อะไรให้เก็บอีกไหมอันนี้อะไรอ่ะโอ้ไปไหนวะเนี่ยสูงจังเลย I love fishing spells. But my brother took apart for a fish fry. What's wrong with your sister? เฮ้ย relax ครับคืออะไรเอ่ยชุดเหรอว้าเท่ไว้อันนี้ดีกว่า Can't catch thieves! ใครวะ Revelio เ
อ๋อนี่ไงเทเลสโคปที่เขาพูดถึงตอนกลางคืนให้มาดูดาวโอ้พระเจ้าจอร์จนี่ไงที่ให้มาดูดาวดูแล้วเสียงอะไรเสียงอะไร Revelio ขี่ไม้กวาดกันนี่นะอะไรเนี่ยโอ้ขึ้นมาซะไกลไม่มีอะไรเลย เจริญขึ้นอีกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ละวาร์ปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างอะไรอะข้างล่างมีของอันแน่เห็นแป๊บๆอ้าวไปไม่ได้วะไปไม่ได้ไปไงอะต้องโดดปะเนี่ย Revelio อยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยนี่ไงข้างล่างโพชั่นเฮลโพชั่นโอเควาร์ปดีกว่าเราเขาให้เราไปเรียนอันนี้ต่อลาวิโอซ่าวิงการเดียนลาวิโอซ่าสวัสดีครับคนดู Off on another adventure, จะให้ไปไหน are we? ก็บอกนะเขียนบอกมาเลยอยากให้ทำอะไรก็บอกนะเฮ้ยเขาสู้กันแล้วเว้ย Is that all you've got? นั่นแน่นอนสลิปเลน Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Levioso. ชิวไหวชิว Now, let's try something a little larger. อุ้ยนางเดินยังไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะแต่เวทมนต์นางแบบชิวๆมากเลย Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprise is good. Well done. Okay, เข้าใจละ Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. เกมมาสู้ Levioso. This should be Protego.
Protego. Complicate things. Leviosa, I know. แน่โอ้ตกไปแล้วครับตกไปแล้ว Nothing lucky about it. Not bad for a beginner. You give as good as you get. แพ้แล้วกวนนะเรา I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh, I'm not much for dueling. Always thought Leviosa was for first. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. สวัสดีครับให้ไอดีพี่อ๋อใช้ไอดีพี่ชายสวัสดีครับพี่ I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. ตอนแรกยังไปเป็น Hufflepuff ว่ะแต่โดนเลือกให้ไปเป็น Ravenclaw เฉยเลย You might be a perfect fit for a certain exclusive, เวลาอยู่ Ravenclaw เนี่ย unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. เฮ้ยมีไฟคลับด้วยเว้ย Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. กลายเป็น Ravenclaw เฉยเลย Till next time. You dueled Sebastian. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. เกมเขาทำดีมากเลยนะ You can't imagine how inconvenient travel was. ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วแบบ immersive มากให้ไปไหนต่อเนี่ยเราต้องไปหา professor เอ้ยเดี๋ยวมันมี puzzle ที่เรายังไม่แน่ใจเลยว่าปลดยังไงแต่ปลดไปแล้วอันนึงที่ไหนว่า Protego, Revelio. นี่แถวนี้นี่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเราต้องทำไง Accio. ไม่ใช่วะ Leviosa. ได้เว้ยอะไรอ่ะ Revelio. เราเป็นพ่อมดนะตอนนี้ Leviosa. เฮ้ยพี่ดัน Accio. ไม่โดน
โมถัดเล่นเนี่ยไอเนี่ยโอ้ดูเขาจับงูจงอางทุกวันก็เลยพูดได้ก็เลยพูดถึงงูได้โอ้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมพี่ เนี่ยไอ้พัซเซิลเนี้ยพี่ยังงงอยู่เลยคือ11บวกกับไอ้นี่เหรอแล้วก็บวกกับนี้เท่ากับ21เหรอถ้า11บวก1 2 3ก็14 6 7คือ1 2 3 4 5 6 7ปอมกิ้งก่านี่นะนี่ไงกิ้งก่าแล้วถ้าอันเนี้ยโอ้อันนี้อะไรอ่ะ1 2 3 4 5 6บวกกับ16อันนี้1ก็น่าจะเป็นในนี่ มีไหมนกฮูกอ้าวไม่มี There are a few students here I'd like to send them out หรือว่ามันต้องนกฮูกข้างล่างแล้วกิ้งก่าข้างบนหรือยังไงอันเนี้ยไม่เข้าใจเลยปลดไปแล้วอันนึงนะแต่ยังไม่เข้าใจเลยหรือว่าหารวะหรือว่ายังไง11ไม่ใช่อ่ะมีไหมนกฮูกมันมีนกฮูกว่ะแต่ว่ากิ้งก่าข้างบนเหรอ I don't think owls make very good กิ้งก่าไหมไม่มีอ่ะกิ้งก่าไอตัวนี้อ่ะ Owls fascinating ไม่ใช่มันไม่ใจมันนับยังไงวะพัซเซิลเนี่ยงงมากเลยอ่ะเนี่ยมีใครรู้ไหมมันเป็นพัซเซิลที่งงมากเลยเมื่อกี้คือเปิดไปมั่วๆได้เฉยเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่มันต้องมีวิธีนี่ดิวิธีคำนวณใช่ไหม11หาร21หรอไม่น่าใช่11ลบ21เนาะไอเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 11 19อีก2 1 2อันนี้ป่ะเนี่ยแมงมุมข้างบนนะ17ถ้านับจากด้านนี้ก็10แล้วก็6 1 2 3 4 5 6งั้นก็ต้องเป็นนกฮูกแต่มันนกฮูกมันไม่มีข้างบนไงหรือว่านับถอยหลังวะถ้านับถอยหลังก็1บวกกับ1 2 3 4 5บวก1 6ก็11มันไม่มีอ่ะหรือว่าเป็นมังกรทั้งหมด I said an anonymous howl had done the problem ดีไหมมังกรนี่เหรอ My mother sent me a howler
อ้าวได้เฉย เฮ้ยโอ้โหโคตรฉลาดเลยเราทำอะไรลงไปวะเนี่ยเป็นไงล่ะอยู่เลเวลคลอมันต้องปลดพัซเซิลได้เว้ยแต่ถามนะว่าพี่ทำอะไรลงไปไม่รู้ Revelio เลเวลเลียวขโมยของครูเว้ยตึ๊ดสวัสดีครับครูไม่ได้มาขโมยเลยนะมีไหมไม่มีอะไรเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ That's the last time I have a potion idea that I ปลดพัซเซิลได้แล้วอ่ะจะถามว่าทำอะไรลงไปไม่รู้ที่เรารู้เราฉลาดอะฉลาดแบบฟุกๆอะอาเคียไม่โดนทำไมไม่โดนสูงไปสูงไปอ๋อไม่ต้องเล็งก็ได้ลืม เราไปนี้ต่อดีกว่าอยู่ข้างๆนี่หว่าแมว How nice to see you, my young friend. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Deke. Deke ไปละ There you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. อยากเจอแอคชั่นแล้วว่า Isn't there? อยากไปเรียนสเปลอื่น Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. มี extra assignment ให้ Professor Ronan did mention something about แต่ยังไม่ that. ให้มาเลย In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. นี่ไง Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your คือ classes ไม้ well กายสิท with a ธิ์เราอะ borrowed เป็นไม้กาย wand, สิทธิ์มือสอง but you'll find the magic you ที่เรา craft ใช้ with อยู่ your เนี่ย own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ใครดีเอ่ยนัดอยู่ในกริฟฟินดอร์แต่ว่าเซบาสเตียนอยู่สลิธแลนด์เราเอาเซบาสเตียน I'd like to go with Sebastian. Glad to hear จะเล่ it. ดี Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste.
The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. มี assignment ละเป็นบ้านพิเศษเป็นบ้านพิเศษเสร็จเราก็ไปเจออุ๊ยอะไรอะMedding Charm น่าจะเป็น Healing เนาะ Professor Ah, there you are. Professor Lonen. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. ให้เราไปทำ task ก่อนแล้วถึงจะสอนให้เราทำ task อะไรวะอ๋อให้ collect page. This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. ได้ละเรียบร้อยแล้วก็ไปหาเพจเพิ่มนี่ A flying page has been brilliant. Oh, easy. I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. เฮ้ยเร็ว Reparo คอยดูนะมันต้องให้เราไป Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolizes heartbreak. Perhaps its lover thought it too accurate and lashed out. เรียบร้อยแล้วไหม Professor โอ้ easy เราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนต่อไปทางไหนวะเนี่ยล็อกโอ้ my god ไปทางไหนวะเนี่ย Revelio. มีอะไรไหมเนี่ยว่าแล้วเชียวว่าต้องมีของอ้าวไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ละเฮ้ยไม่เข้าไปทางนั้นยังไงอ่ะน่าจะต้องไปอีกด้านหนึ่งRevelio. ว่าแล้วเชียวของซ่อน What are you up to now? อะไรเนี่ย Well,
Fancy meeting เดี๋ยว you there. เดี๋ยวยังเอาโอ้ล็อกไปไปในเมืองกัน Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? พี่คิดถูกใช่ไหมให้สลิทเลนมาเป็นทัวร์ไกด์ให้เรายังคิดถูกใช่ไหมวีวี I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. อยากเล่นน่ะไปเซบาสเตียนไปบ่นอะไรเดี๋ยว Revelio. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm so surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention. ล็อกถอย Spend a lot of time in detention, do you? Well-rounded. I've always said that travel broadens the mind. เฮ้ยควิดดิชเล่นไม่ได้บอกว่าแบนซีซั่นนี้มีบาดเจ็บ Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. เปียกหมด Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the เปียก case. เลย Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. เอาabandon เซบาสเตียนเฉยกดขึ้นลูกกดขึ้นมาโทษทีเพื่อนห้าวไปหน่อยรดน้ำต้นไม้ Revelio. มีของให้เก็บไปเนี่ยเหมือนสกายริมไหมเนี่ย So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. อะไรอะน่ารักจังไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนดีกว่าคราวหน้าเราก็จะไปวิลเลจฮอกมีดซึ่งน่าจะอยู่ตรงนู้น Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? อะไรอะ See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. วันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเห็นกิฟเฟนแล้วเราก็แฮปปี้ละ Accio. ได้ไม่โดนโอเคครับผมทุกคนเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าวันนี้นี่หมวกอะไรเนี่ยโอ้โคตรเท่เลยอันนี้เราก็พอ
อแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไหมเรามาเล่นต่อกันอีกนี้เราก็เปียกไปแล้วรอบหนึ่งตกสะพานไปโอเคทุกคนแล้วคุยกันบ๊ายบายนะฝันดีจุ๊บหมวด